ХӀара дийцар Ацсаламов Идрисан ду. ХӀинцачул а 100 шо сов хьалха хилла хӀума ду хӀара. Вай лаьмнийн юьртара Къашин ВахӀаб вахана хилла Межиберам олуш йолчу цхьана метте, шен доьзалан туьха да. Цу хенахь цу меттехь доккхуш хилла туьха. Вахана ВахӀаб дӀакхаьччи, церан схьадала туьха ца хилла боху. Шена оьшучул и вовшахкхетталц цигахь хан яккха езаш хилла цуьнан. Къашин ВахӀаб 20 шо долу жима стаг хилла. Юьстехо, шен хенан ламаз деш, Дела а хьахош, шега далон гӀо туьха доккхучарна а деш, денош, буьйсанаш йохуш цигахь Ӏаш хилла. Мухха а делахь, ВахӀабан улле сецна къонахийн тобано шайн къинхьегаман мах схьабелча, ахча вовшахтоьхна уьстагӀ эцна хилла, гулбелла. ТӀаккха цара ВахӀабе аьлла хилла: «ХӀокху уьстагӀана ахь урс хьокхийла а, юха и жижиг ахь тхоьца доийла лаар шайна», – аьлла. «Тхоьх цхьамма и дахь, ахь и даа ца тарло». ВахӀабе схьакховдийна ирин шаьлта. Эхь хеттина, воьхна лаьттачу ВахӀаба шаьлта схьа а эцна, ша муха олу а ца хууш, аьлла хилла: «Суна нийят-м ца хаьа», – аьлла. Массо а тап аьлла сецна лаьттара боху, вовшийн бӀаьра а хьуьйсуш. Юкъе цхьаъ вистхилира боху, шен кхакхан куй хьажа тӀе а теттина. И бохург хӀун къамел ду? Яхь йоцчу нехан воккхах а ма хуьлда сох, барт боцчу доьзалан да а ма хуьлда сох, алий, бисмалла а даьккхий, шаьлта хьакхахьа цунна аьлла. Бакъдолуш хӀетахь Къашин ВахӀабас лаьттанаш урс хьокхуш нийят дан ца хууш хиллехь а, хьекъале дешна хилла оцу къонахчо аьлларш.